Ketika sound editing, aku sempet dengerin suara sound effect-ku, dan suara itu kayak nggak jelas karena ketumpuk dengan suara lainnya. Tapi dari sana aku belajar beberapa cara buat ngedapetin yang namanya sound effect. Aku sering lihat di website royalty free sound effect yang aku bisa pakai secara gratis. Nah, biasanya itu ada kategorinya khusus yang ngemudahin aku buat cari sound effect khusus kayak gitu ya. Tapi aku biasanya itu carinya langsung dengan kata-kata kayak phone call, terus phone ring juga, kata-kata lainnya juga. Tapi biasanya kualitas di website ini bervariasi. Ada yang kualitasnya sedang, terus juga ada yang bagus juga. Terus durasinya juga macam-macam, ada yang 1 menit sampai 3 menit, terus juga ada yang lebih dari 5 menit, ada yang detikan juga, jadi lebih bervariasi. Ketika selesai syuting, itu aku sering minta tolong soundman-ku buat ngerekam sound effect. Nah, biasanya itu terjadi karena kayak ada suara-suara yang mengganggu, entah itu suara dangdut, terus suara orang teriak, dan macam-macam lah. Nah, biasanya kita itu ngakalinnya, kita pergi ke lokasi di sore atau siang hari atau lain hari. Biasanya kita cari di lokasi itu suasana yang sepi, baru kita ngerekam suara ambien dan suara objeknya. Dulu itu aku pakai HP dengan aplikasi Voice Record Pro, tapi sekarang kita pakai Zoom S1, terus Zoom S5, sama mikrofon juga buat ngerekam. Aku juga sering ngerekam di luar set, jadi kayak film Ayu ini ada suara pagarnya, nah itu aku ngerekam pagar kosku sendiri, terus juga ada suara sendal, nah itu aku ngerekam sendalku sendiri. Nah, biasanya juga ada kayak suara tangan atau tepuk tangan gitu, aku pakai studio mic buat ngerekam sendiri di kosku. Tapi biasanya ini cocok ketika kita itu pengen ngelakuin kayak nyesuaiin suara dengan adegannya, jadi ini tuh disebut Foley. Aku pernah ikut workshop bareng Kak Yandi Lauren, dan dia itu sempat ngomong kalau visual yang bagus dengan suara jelek itu biasa. Tapi kalau visualnya biasa dengan suara yang berkualitas, itu baru konsep. Dari situ aku belajar kalau suara film itu penting banget dalam sebuah film. Jadi terus berkreasi, berbagi, dan belajar bersama. Makasih.